everybody. Welcome back to another episode of Hyperdimension Neptunia Rebirth 3. V-Generation. In the last part, we headed off to Lowweed, and then Leanbox to help out, help them out with their problems. We took on Copy-Paste, hoping for the final time. And then we took on Mr. Bad and his three creature daughters, which are very strange. We gotta go back to Planeptune. Before that, there's a dungeon I want to explore before we do that. So let us do that first. Luigi Plateau. Luigi really wanted us to come here for whatever reason. So let's see why. You know, I'm not surprised. It's a dungeon plan given to me by Luigi. I'm not surprised that it's kind of reminds me that it's similar to a Mario game. It kind of reminds me of what's that one Paper Mario game called? Millennium Memory? What was that? What was it? Super Paper Mario? The 2D. Well, it's already 2D because of Paper Mario, but the old-fashioned Mario look. But that's not really a good way to describe it, is it? It's kind of like the old Mario games, but in paper form. That's still a shitty explanation. I don't know how to describe it. But I think it was called Super Paper Mario. It reminds me of that. Just the vibrant colors and everything. These things are sturdy. Lord. At least they can't hurt me. Like, they literally can't hurt me. I'm gonna get my SP gauge back up. I wonder if there's a plan in this game that increases the gauge like there has been previously. God, these things just don't want to go down at all. Better get like a lot of XP out of this. 55,000? Not too bad. Alright, now I just gotta get Neptune's thing up. Oh, that went viral! Shit!
it's annoying when they go viral. They... Fuck this thing! God, these sights take forever. 73,000? Got a sharp fang. I can make that key. Sweet! Stella! New explorations for you. Just how many dungeons are floors are there? There's gotta be like 5,000 floors or something. Now, if I'm going off this list, there should be 4 more areas. So, there's... What, there's probably like, what? 3, 4, maybe 5,000 floors? And that's assuming that the list doesn't get pushed down. Alright. Let's do it. Umeo, can I swap you out for somebody else? I don't know what the observation's supposed to mean. Nah, let's just keep Umeo, I guess. Alright. Should take, what? About 5 minutes to go up a couple 300 floors? That's assuming it all goes well. I'm already confused. Alright, jeez, okay. This way. Where am I? Oh, let's see, back to the beginning. Alright. Got my SP gauge back up, so all out. Buff us up. What? They went twice in a row. The whole team. Bullshit. Coyote. Oh, of course it goes viral. Alright. HDD Neptune. I'll save that for the boss. I don't want to waste it on a weak ass enemy like this. Shit, no!
No! Fancy Rain? Wait. Have I seen that? I think I have. I don't fucking remember anymore. Boomerang, I don't think I have. I don't think that's how boomerangs work with a stuffed animal, but okay. XP? Holy shit. I got 4 sharp fangs out of that? Nice. Oh, get away. Go away. I just want to explore. I don't even know where I've been anymore. Teleports? Ugh. Skeleton man, go away. Get it back. Let me get back over. I need to go that way. Down here. Came all this way for nothing! Alright, well, I think that's it. So. Oh, wait, no. Treasure cube! Ooh, dungeon? Nakoti Forest? Skull's back, too. So, what do I need for that? Oops, that's not the menu button. Let's see what Silver brought back first. God. Half Star Sword 9. I don't remember what strength it's. Holy shit! Flare Lance is at 92 strength. Okay, let's go for that definitely. So I think I'm gonna grow on like 67 or something. Lizard Plate, Iron Lion Armor, Full Plate. Full plate 8, sure. Lots of stat buffs to it. I do lose a bit of luck, but I think the benefits outweigh the net. Wait, I lose a lot of luck actually. I lose 6 luck. I guess I trade off luck over defense. It's fine. Counter. Do I have counter? I don't think I do, so I'll get that just in case. No paralyze! Sure. Got the air. 100% escape! Dungeon changes. Got the area 7 key. A lot of them, actually. Hey, it's the vice chair. Evil mama! Sure. Random studio. Alright. Oh yeah, that's a huge jump and attack. Yeah, it was about 5 luck, but again, yeah, the benefits outweigh the negatives. Alright. Okay, let's do it one more time. See if I don't find anything else.
dungeon. Another dungeon, huh? What was it, the Nakoti Forest? I don't... I need jetpack scales and meow claws. I don't know if we get any of that. Buy what I can. I just gotta figure out where I get these supplies at. Alright, get me out of here. I'm gone. Alrighty, right. So I guess we're gonna plan Neptune now. また出てくる気満々のようでしたし、私はむしろもう一回出てこいって感じだわ。次に会った時は絶対に許さないんだから。逃がすなんて二人ともだらしないわね。私はちゃんと一体潰したわ。っていうか結局そっちの二人も来たんだね。別にいいでしょ、思ったより早く片付いたのよ。軽く説教してきただけだから。別に毎回うちに集まんなくたっていいのに。ほんとみんな寂しがり屋なんだから。ネプちゃんはみんなと一緒嫌なの？別に嫌じゃないけどさ、たまには静かにのんびりもしたいなって。一人で静かで豊かで。一番騒がしいやつが何言ってるの。お姉ちゃんはどっちにしろのんびりできないんじゃないかな。ほらあの子たちがいるし。ああそうだった。ある意味七賢人の相手するより大変なんだよね、あの子たちの相手するの。とか言いつつ口元が緩んでいるけど。なんだかんだでネプテューヌも楽しんでますものね。出なければあそこまで懐かれませんわ。すごいなあネプちゃん。私ネプちゃんみたいに子供っぽくなれないし。それはまた喜んでいいのか。複雑な褒められ方だね。と喋ってる間についちゃいましたね。イースンさんただいま。うわあれ？どうしたんですの？急に規制を上げたりして。いや、いつもならこのタイミングでピーコのボディタックルが飛んでくるから先にリアクションを取ったんだけど。誰もいない？お出かけしてるのかな？そうなのかしら。でもイストワールだけで子供の印刷できるの？いえ、いつもは必ず私かお姉ちゃんがついていくんですけど、ブルルートさんも一人だと危なっかしいし。静かに、何か聞こえるわ。ゴミ箱から。どれどれ。あ、イースンの方が捨てられてる。しかもご丁寧にガム手でぐるぐる巻きだよ。本当だ、あの子たちのいたずらかな。もうこんなことして。あれ、この分なんか膨らんで。むむむ。え、
子供は悪質ないたずらをするのね。言ってる場合じゃないでしょ。早く出してあげないと。うむ、うわ、危うく窒息死するところでした。イーさん、大丈夫？誰にやられたの？今晩は違うだろうし、アイちゃんかピーコだと思うけど。私のことはいいんです。それよりあの子たちが、ああどうしましょうどうしましょう。ああ、イーソンさんがこんなに慌てるの初めて見た。落ち着いてくださいまし。一体何があったんですの？子供たちが失言時に誘拐されてしまったんです。おお、子供たちがって皆さんが戻ってくるほんの少し前だったんですけど、突然押し入ってきて力ずくで、それで私もぐるぐる巻きにされてゴミ箱に。そんなどうしよう。ひどい、子供に手を出すなんて。本当に手段を選ばなくなってきたわね。散々人のこと犯人扱いして、やっぱり自分たちが犯人だったんじゃん。ほんの少し前だったならまだ追いつけるかもしれないわ。どっちに向かったかわかる？ルビー方面のルートを使うとか言ってたような。急いで向かいましょう。今取り逃がしたら面倒なことになりますわ。 Kidnappers! Oh boyThe real kidnappers have shown themselves. We're gone. Hinata Mountain Range? Gone here. Plutia's been giving off super creepy aura for a while. We gotta hurry up and rescue that kid or we'll be in big trouble. I'm sure she's pissed. Alright.Everyone's concerned for the children. Kidnapping children like that, I might get angry. No one would blame you. Kidnapping kids? They really are the lowest of the low. Everyone's got something to say about it. Striking my country again like that. I need to teach the seven sages another severe lesson. To have allowed the seven sages into my land twice, perhaps I should be taking my duties to CP more seriously.Duct tape has made my body so sticky. I hope those children never have to suffer such a cruel fate. Falcom, what's up, Falcom? 世界中を旅していると聞いたのですけど、リンボックスには来たことはありますの？実は何度も行こうとしているんですけど、リンボックス行きの定期船に乗るたびに嵐に巻き込まれて別の大陸に漂着してしまうんです。またまたご冗談を。そう何度も運よく嵐に巻き込まれるなんて、さすがの私でもそんな話聞いたことありませんわ。今年になって嵐に巻き込まれて沈んだ船がどのくらいあったか覚えてますか？ええ、確か3隻のはずですわ。実はそれ全部に私が乗ってたんです。ええ、まさかそんな、そうですわ、きっと偶然ですわよ。それだけではないんです。沈まなくても何度も引き返しているんです。え？まさか先月途中で引き返したリンボックス行きの船にも？はい、乗ってました。どうやら船旅をするときに限って決まって嵐に巻き込まれる体質みたいで、まだリーンボックスに行けてないんです。ある意味才能かもしれませんわね、それ。 Oh boy, that's Falcom for you. She's back again. More story time?今頃何してるのかな。え、もしかしてネプギア？
Hey, it's the real Falcon. Yokatta. Yatto shirii ni aeta yo. Nande? Doushite? Nande kochi no sekai ni Falcom-san ga? Don't tell me she got swept away in a ship. Naruhodo. Koko wa betsu no sekai datta no ka. Dōri de minna atashi no koto o shiranai wake da. Kedo どうしてファルコムさんがこっちの世界にいるんですか？普通は来れないはずなんですけど。それが私にもよくわからないんだ。船旅をしていたら嵐に巻き込まれて船が沈没して。Oh my god, here we go. Here comes the storm. She got swept away. いつもよくあることなんだけど、今回はすぐに謎の光に包まれて気がついたらこの街にいたんだよ。けど。まさか異世界に来てしまったなんて。いや、驚いたね。そんなに驚いているようには見えないんですけど。船旅だけど、何度も似たような経験をしているからかな。けど、これでも驚いているんだよ。そうだ、立ち話もなんですし、私たちが住んでる教会に来ませんか？それは助かるよ。こっちの世界に着いてからずっと歩き回っていたからもうクタクタだったんだ。ただいま。お邪魔します。あ、ネプギア、おかえり。で、後ろの人は？お客さん？あ、ファルコムさん。こちらファルコムさんです。ネプギア、何を言っているかわからないんだけど。同じく。そうでした。では改めまして、こっちのサイドポニーのファルコムさんがこっちの世界のファルコムさんで、こっちのショートカットの方のファルコムさんが私がいた世界のファルコムさんです。へえ。って、まさか別世界でもう一人の自分に会うなんて。確かに言われてみれば昔の自分に似ている気がするよ。え、嘘。この人が向こうの世界の私？ But the, she did say that she wanted to meet our Falcon, so. うわ、なんて話せばいいんだろう。会ってすぐなんですけど、ファルコムさんの冒険談とかいろいろ聞かせてもらえませんか？ネプギアがファルコムさんがすごい冒険してるって以前話してて、ずっと聞いてみたかったんです。私のでよければいくらでも話してあげるよ。その代わり君のも聞かせてくれるかい？こっちの私がどんな冒険をしてたのかも気になるしね。私の冒険でよければいくらでも。そうだ、ネプギアも一緒にどうだい？私も聞きたいです。じゃあその前にお茶とお菓子を準備してきますね。うん、お願いするよ。向こうの世界の私の冒険団か。ワクワクするな。 Alright, I got grown up Falcon just like I got grown up Ife and Compa. Alright, wonderful. How broken are you? I wasn't expecting to get another damn party member. I thought I had everybody by now. You started at level 1. Fuck. Oh, I mean, pretty average, but I mean, what can I say? You'll get strong pretty quickly. All right. Oh, she's still bad. Which Falcom is this? さて、次のクエストは、あれは IF とコンパ。また二人でお使いかな。この間みたいにネプチューヌがつけているわけでもなさそうだし、これは見過ごせない。二人ともどうしたの？あ、ファルコム、あのね、コンパがね、
私が来たからにはもう安心だよ。だから落ち着いて何があったか話してくれるかな。あのね、ネプコにアイスを頼まれてコンパと一緒に買い物に来たの。お店に行く途中で私が転んじゃって、それですごく痛くて泣いちゃって、そしたらコンパがアイスのお金で絆創膏を買ってくれたんだけど、そしたらアイス買えなくなっちゃって、ごめんなさいです。アイちゃん、私なるほど、そういうことかね。コンパは何も悪いことなんてしてないんだから、泣くことはないんだよ。けど私のせいでお使いできなくなっちゃったです。ネプネプ、すごくアイスを楽しみにしてたです。だからネプネプに美味しいアイス買ってくるって約束したです。けど約束守れないです。この子たちのお使いっていうのは私にとっての冒険みたいにとっても特別なものだったんだね、きっと。よし、なら私がお金を貸してあげ。ダメです。そうよ、よくわからないけど、ネプコが前に踏み倒すくらい業者から借りてもいいけど、友達からは絶対借りちゃダメって言ってたわ。幼いと思って甘く見てたけど、意外としっかりしてるんだね。それなら、そうだな、そうだ、それじゃあその絆創膏は私からのプレゼントってことでどうかな。プレゼントです。うん、 IF が転んで膝をすりむいてコンパが困っているところに偶然私が通りがかりました。けれど二人はアイスを買うお金しか持っていないので絆創膏を買うことができません。そんな困った二人にこの冒険家ファルコムちゃんが絆創膏をプレゼントして万事解決。これなら問題ないでしょ。ファルコムはそれでいいの？冒険家たるもの、泣いて困っている人がいたら見過ごせないよ。そういうことで、はい、これ絆創膏代。後払いになっちゃったけど、ハルちゃん、ありがとうです。 ありがとう。これ以上はきっとおせっかいになっちゃうから、あとは二人で頑張ってね。それじゃ、私はこれで。思いのほかクエストに時間かかっちゃったけど、今頃は IF もコンパも帰ってる頃だよね。無事にお使いできてるといいな。ただいま。帰ってきた。おかえりです。お、その様子だと無事にアイスを買えたみたいだね。はいです、ちゃんと美味しいアイス買えたです。それはよかった。それで、これハルちゃんにあげるです。とっても美味しいんだから味わって食べなさいよね。私に？ありがとう、二人とも。あ、ファルコムさん、帰ってきてたんですね。うん、ちょうど今帰ってきたところ。あ、そのアイス、早速二人からもらったんですね。いつもは二人でカップアイスを一つずつ食べるんですけど、今日は一つを半分こして、もう一つはファルコムさんにあげるんだってずっと待ってたんですよ。こら、ネプギア、それ言っちゃダメ。キアちゃん、ダメです。え、そこ怒られるとこなんですか？まったく、ネプギアはダメなんだから。あの、よくわからないんですけど、何かあったんですか？それはね、内緒、秘密です。そうだね、これは3人だけの秘密かな。 Oh, Lordy Lord,
Lordy lord. Alright. Who's next? 5 PB's next! There's that duck tier shit again. Dr. Popper. Excuse me, not Dr. Pepper. Mavis? その声はもしや5PBまさかお前までこちらの世界に来ていたとはこれも運命石の扉の選択か僕もびっくりだよメイディスがここにいるってことはやっぱりメイディスもあの光に光うんメイディスのところに遊びに行ったんだけどドアを開けようとした時に部屋の中から謎の光が溢れてきて気がついたらこっちの世界にいたんだメイディスも巻き込まれていないか心配だったけど無事でよかったよああ、あの光かあれは私の術式のものだえぇ、ちょうど次元跳躍用の術式のテストをしていてな起動時についうっかり飲み物をこぼしてしまったせいで暴発してしまったのだ跳躍の途中 何人か巻き込んだ気がしないでもないが偶然にも別次元への跳躍を果たすとはさすがは狂気の魔術師たる私だうわっははははは。Oh, short and quick. All right, who's next? Five people. Oh god, another one. Lord.僕たちはそんなに見つめて分かったぞこの私の体いや魂から溢れ出る狂気のオーラに魅了されているのだろうああいえ以前明治さんにお二人が親戚だと聞いていたので改めて見ていたんですけど見れば見るほど二人ともそっくりですねところでどっちがお姉さんなんですか それはもちろん5PBだメタなことを言うと私より先にできたからなうわちょっと見ないうちにメイジスがネプテューヌ様みたいにメタなこと言うようになってる私の狂気はこの程度では収まらんよ5PBよ中二病もほどほどにね本当にお二人は仲がいいんですねまあねメイディスとは昔から一緒に育ったし小さい頃からいろんな発明をしては僕にくれたんだよあ、それメイジスさんから聞きました 5PBさんのヘッドホンのことですよねそうだよ他にもこのギターとか向こうのリーンボックスで僕が使ってるステージとか ステージってあのステージですか? 僕も初めて見せられた時は驚いたよ一晩で何もないところにステージができたんだもんあの程度のステージを作るなどこの狂気の魔術師には造作もないところで5PBよステージのあの機能はもう使ったのか? あの機能?あの機能といえば 変形機能に決まっているだろう 変形機能? そんなのあったの? なんだ知らなかったのかあるコードを特定の弾き方で演奏するとステージが小型ロボに変形するようにしていたのだがなちなみに特定のコードは? 1秒間に F を16連射だ F を16連射しないようにしよう Alright Cyber Connect What's up? イースンに頼まれたものは卵と牛乳と乾電池と うわぁ、思ってたよりいっぱいある これは、アイちゃんを連れてきてよかったかもネプコ、お使いを手伝ってあげるんだからお礼に帰りに何か買ってよねうーん、イースに無駄
遣いはダメとか、愛ちゃんを甘やかしちゃダメって言われてるんだけどな。買ってくれないとネプコの秘密バラしちゃうんだから、それでもいいの？ネプ？え、何？愛ちゃん、私の何の秘密知ってるの？ネプコが一番バラされたら困る、あの秘密よ。だからその秘密をバラされたくなかったら私の言うことを聞きなさい。うー、恐るべし愛ちゃん、まさかこんな年から諜報員の才能を開花させていたとは。ネプコの秘密なんて知らないんだけど、このハッタリも通用するものなのね。秘密をバラされたくないし、けど無駄遣いしてイースに怒られるのも嫌だし、私どうすればいいの？騒がしい人がいると思ったらネプテューヌと IF じゃない。こんなところで何してるの？あ、サイバーコネクト2ちゃん、実は困ったことに愛ちゃんが私のって、何その荷物。1,2,3,4,5、5の次はいっぱい。ネプコ、漫画いっぱいある。アイちゃん、5の次は6だよ。でもって6の次は7けど、すごい量の漫画だね。もしかしてこれ全部買ってきたの？うん、今までずっと忙しかったから今日は漫画を読んで過ごそうと思ってるの。漫画好きなの？すっごく好きだよ。毎週発売される週刊雑誌は全部定期購読してるし、単行本だって買い揃えているんだから。うわー、もしかして最近やたらと教会のゴミ置き場にアマズーの段ボールが多いと思ってたんだけど、それって？あ、私のだね。あんなに通販で買ってるのにまだ読み足りないの？読み足りないとかそんなんじゃなくて、どんな漫画でもそれが漫画なら読んでみたいの。なんという漫画への愛、そして欲望。これがゲームじゃなくて特撮ヒーローものだったら、ものすごく強い欲望の怪人が生まれてそうだね。けどそんなにたくさん買っても読む時間とかあるの？いつも私たちと一緒にいるよね。バスや電車での移動時間とか、お風呂に入っている時とかに読んでるんだ。長時間何もせずぼーっとしてるなんてもったいないでしょ。だったら漫画を読まなくちゃ。そう言われるとそうかも。何気に電車に乗ってる時間とか長いからもったいないよね。でしょ。時間は楽しく使わなきゃ損だよ。ねえ、読み終わったら私にも読ませて。私も漫画読みたい。その年から漫画が好きなんて将来有望だね。いいよ、読み終わったら真っ先に貸してあげる。本当？じゃあ代わりに私はラノベを貸してあげるわ。あ、それは嬉しいかも。こっちに来てから誰かと本の貸し借りをするのは初めてだから楽しみ。なんという漫画好き。もしかしてゲーム好きのベール以上かも。Oh, Lord. Broccoli. Okay, let's say, wait, where's the dialogue? I got in the kiddo. Nanda knew. Etta, Anata got some on the kiddo. Yeah, that's gonna go over well. Nanka, Ima, what's the name of the house? I don't know.ノワールだから仕方ありませんわ。ノワールだから仕方ないわ。ノワールだもんね。ノワールだからに。ちょっとあなたたち。ノワールは大きすぎて無理ね。私かネプテューヌくらいがギリギリじゃないかしら。そうとも限らないわよ。ほら、私って見ての通り小柄な方だし、体重だって見た目よりずーっと軽いのよ。って、なんでまた嫌な顔するのよ。ゲマが嫌がってるに。ノワール、そんな見苦しい真似はおよしなさい。無理なものは無理なのですわ。無理なもんですか。本当に私は軽…
さてはねえベイル、あなたの場合ゲマに乗ったらその大きなお尻でゲマをぺちゃんこにしちゃいそうよね。いきなり何を言うんですの。きっとあなたのことだからゲマに乗れない仲間が欲しいんでしょう。その大きなお尻じゃどう乗っても潰れてしまうものね。私のお尻はそんなに大きくありませんわ。この頃流行りの女の子のごとく小さくて可愛らしいお尻ですわ。ふーん、本当かしら。それに私はゲマに乗るよりも。ツンツンしていた方が楽しいですわ。ノワールの時と違ってゲマが嬉しそうに。弾力性があって気持ちいいわ。ツンツンツンと面白い。やっぱりゲマが嬉しそうに。そんなに気持ちいいの。じゃあ私も。ちょっとツンツンもダメなの。てかなんで私の時だけそんな嫌な顔するのよ。だってノワールだし。ノワールだもん。ノワールですもの。ノワールだからニュー。そんなわけあるはずないでしょ。疲れたから帰るニュー。バイバイニュー。ちょっと待って私にもツンツンさせてってば。For Noir, she just can't catch a break. And Broccoli's back again. Now. 今度は成功しそうな気がするに。What she can do? 成功って何がですか？目からビームに。Oh. この間失敗が多いって言ってなかったですか？言ったに。けど今日はなんとなく成功しそうな気がするに。だから。ネプリアには見てもらいたいに。わかりました。けどその前にちょっと準備をしたいので待ってもらっていいですか。このカナタライは何だに。さあこれで心置きなく目からビームしちゃってください。何気にネプリアが失礼に。じゃあ行くに。こくり目からビーム。Oh. Sounds like she succeeded that time. Why didn't they do this outside? On the off chance they did succeed. Alright, Mekara beam with like what, 6 exclamation marks? Oh boy. Very original. Alright. Lord. Stella, what did you bring back to me? Anything new? Ninja Blade? Eh. My Flare Lance is 7, so this is weaker. My Full Plate is 8, so I'd at least need a 9. Oh, never mind! Lady's Dress. No poison? Sure. We got! Eh. Alright. Ward off enemy. No, I'm good. No! Sure. Alright. Let's see here. I lose HP and a little bit of strength, but I gain... My luck goes up. No. I'll keep it though. Alright. What's going on down here?
More cake, more broccoli. I'm not gonna get to the dungeon this part, am I? I don't think I am. We're already at 50 minutes. I didn't think it'd take this long with all this dialogue. そう聞かれるということはこちらの世界にはないということかしら。ええ、その通りですわ。なので、私のリーンボックスのために詳しく教えていただきたいんですの。別に構わないわ。大した組織でもなかったし、別次元とはいえ、あなたになら話しても問題ないでしょう。構成員は私を含めて4人。4人？いや、でも匿名化なる特別な組織なら少数精鋭が当然ですわよね。ちなみに私以外の3人は営業の人間よ。営業？リーンボックスへの愛はあるのだけれども、ちょっとずれた人だったり変な被り物をしていたりと色物揃いだったわ。それでどんな活動をしていたんですの？その営業の人たちと。かつて犯罪組織がバッコしていた時は治安維持やマジェコンという違法コピーソフト撲滅が主な活動だったわ。けど平和となった今ではリーンボックスのゲーム機に面白いゲームを持ってくるよう営業をかけるのが主な活動よ。補足しておくと、匿名化のうち2名はリーンボックス製のゲーム機は持っていなかったわ。なんと言いますか、あなたも苦労しているのね。Oh lordy, magical girl. I became a magical girl when I was still a kid. I made a contract with an animal who looked like a salaryman. Those 10 years sure flown by. I don't think I can pull this off for much longer. Now. Probably best. The fate of magical girls tends not to be very good. I've seen what happens in Madoka. It ain't pretty. Four Megami Card Battle で勝負よ。いいですわよ。またこの間のように返り討ちにして差し上げますわ。IF、頑張るに。こっちのベールもゲームになると大人げないんだよね。あっちの世界のベールさんもラムちゃんとラムちゃん相手にポシェットモンスターで無双してたよね。確かスカーフを持たせた炎タイプのモンスターを噴火させて。相手は子供なんだから少しくらい勝たせてあげればいいのに。大人げないニュ。何をおっしゃいますの。ゲームとはいえ相手が本気で挑んでくる以上、それに全力で応えるのが礼儀というものですわ。確かにこのセリフだけ聞くと正論に。さあこの間のように私の緑の単色デッキことリーンボックスデッキで返り討ちにしてあげますわ。今日の私を今までの私と一緒だと思わないことね。思わないことに。ブロッコリーと一緒に組んだ神聖プラネティーヌデッキで今日こそ倒してみせるわ。ボコボコにしてやるに。なんだかんだで試合終了に。なんということ。私がこの私が一度勝った相手に負けるなんて。やったやったよブロッコリー。IF グッジョブに。やったね、アイちゃん。ネプコもありがとう。やっぱりデッキからネプコのカードを外して正解だったわ。っせっかくの感動シーンなのに一言多いよ。私のリーンボックスデッキがこんな幼い子に負けるなんて。ベールさんも頑張ったんですから落ち込まないでください。接戦ならまだしも完敗でしたのよ。もう私はダメですわ。新しいデッキを組んで挑めばいいと思いますよ。私お手伝いします。ネプギアちゃん。そうですわね。こんな時に私を慰めてくれるあなたこそ
真正銘、私の妹ですわ。こんなことで？ベールもよく頑張ったアニュ。けど、デッキが単色だったから、今回の IF のデッキとは相性が悪かったんだニュ。単色デッキだと限界があるニュ。そういう時は、他の色を混ぜてみるといいニュ。それはつまり、私とネプギアちゃんをメインとした緑と紫の姉妹デッキを作ればいいということですわね。紫にこだわる必要はないけど、そうニュ。でしたら、早速私とネプギアちゃんの姉妹デッキを作りませんと。さあ、ネプギアちゃん、一緒に姉妹デッキを作りましょう。あ、私もですか？ベールさん、そんなに強く引っ張らないでください。ご愁傷様ニュ。Oh lord. Alright, lean box is done for now. Last station. Oh, random stu- oh. Eh. What's going on here? Shake Coco's here! I wonder if the postman has come yet. I'm really looking forward to more of those flyers. I keep checking my mailbox over and over. Should be soon. Sounds like me, I'm not waiting for a package. Alright, this map is getting a little full. I don't think there's any room for another dungeon in this area. Alright. Will we? Nin! There are so many things I don't understand in this world. For the average person, it's probably all obvious. But I'm not average at all. Who is? I don't think we have anything new, do we? No. It's the same stuff. Oh wait, what was that? Fuck, I missed it, and I went past too fast. It might have been something for Falcon. The grown-up Falcon. Okay. So I think that's all there is around here. We're at 57 minutes. So, I'm gonna end it here. When we come back, we will head off to the mountain range to rescue the kids! So, I hope you enjoyed it, and I will see you in the next part. Later.